оҕос аскуладагы сыллара киһаймахха саамай үтүө дөбүлү хаалларар кэрэгэннэрэ. Биһиги чөркө орто скуладыгар бастакы класска тыһынча 913 сыллаакка сүүрбөтүөт буолан киирбиппит. Бастакы учууталбыт Варвара Дмитриевна Мурунова де. Учууталбыт биһигини ааҕарга, туоттурга үөретэн, били көрүү аартыгар үктэннэрбиэс күндү киһибит буолар. Үөрэхпит кэнниттэн эби үөрэххэ продленкага сылдьарбыт, дьиэҕэ үлэбитин ааҕарбыт, оонньуурбут, көрөлүөрбүт. Алан кылааһы бүтэрбиппит кэннэ, 4 класска класспыт салайааччытынан Марьяна Смеловна Сокольникова үөрэҕин саҥа бүтэрэн кэлэн биһиги класска анаммыта. Тыһынча 919 сыллаакка саҥа скуола дьиэтэ үлэҕэ киирэн сырдык ыраас киэн-куом оскуолаҕа үөрэнэр дьолломуппут. Аксыс класска киирэр сылбытыгар саха тылын онна литературатын дирэҥэтэн үөрэтэр класс аһылыбытыгар аабы класска арахсан үөрэммиппит. Быга үөрэнэ киирбит оҕолор оскуоланы бүтэриэхтигэр диэри сахабыт тылын сүмэтин дирэҥэтэн үөрэтэр битигэр Жеусов Дмитрий Степанович дириҥ билиини иҥэрбит өҥөлөөх. Таммахтар диэн кургуокка элбэхоҕо айырыланан жарыттанан суруйа үөрэнэн кимилэр ааттара кинигэҕэ киирэн үөтэтиллэн хаалбыттара. Ойуускай ааҕыларгар класспыт оҕолора элбэхти кыттаннар тетиһиилэрэ үгүс. Учууталбыт туһунан үтүөлдө бүллүп өйбүтүгэр сүрэхпитигэр сөҥөн үөлэргэ хааллаҕа. Артыс идетигер уһуйууга биир эмиэ өйбүтүгэр сүрэхпитигэр хаалбыт учууталбыт Вырдынна Матрёна Николаевна де. Биир улахан сетиһиибит Жокускай корукка киирэн Сима Сергеев диэн драманы көрдөрөн лауреат үрдүк аатын ылан үөрүүбүт муңурасуоҕа де. Ону таһынан олимпиадаларга, оскуола хинэн ыйтыллар дьааһыларга бардыгар көктөөктүк кыттарбыт. Улахан класска үөрэнэ сылдьан араңастаакка үөрэхпит кэнниттэн ыанньыксыттары сол биэрбыт, сайыҥҥа түгэр тоҕус уҥуоҕа тохтобут сайылыкка үлэлиирбит. Элбэх похуоттарга сылдьан мотоциклларынан хатааһылаан сири дойдуну көрөн оҕос ааспыт кэри кэмнэрэ ааспыттара. Итиннэ барытыгар класспыт салайааччылара Марьяна Смеловна, Татьяна Гаврилевна бииргэ сылдьыһан тэриэн көрөн үстэн сылдьыбыттарыгар макталбыт муҥурасуох. Күндүтүк саныыр аскуолабыт 115 сыллаах үбүлөйүнэн бары учууталлары, тиэх үлэһиттери, үөрэнээччилери ис сүрэхтэн тахсар истиң тылларынан эҕэрдэлиибит. Оскуолабыт барахсан өрүү үүнэ сайда дур. Пройди по тихим школьным этажам. Здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным этажам. Для нас всегда открыта в школе дверь. Прощаться с ней не надо торопиться. Ну как забыть звончей звонка капель и девочку, которой нес портфель. Пускай потом ничто не поможет.
параллель.